Gyda'ch newyddio. O Dduw, ni'n cyflwyno'n hamser i ti nawr ac yn gofyn i ti i bresynoli dy hun am yn plith. Nertha ni yn ein haddoliad i ni gofyn am bob cymorth sydd ei hangen, a bydde di'n cadw'r un drwg i ffwrdd, a bydd enw di yn cael ei ddarchafu. Tyrd plith i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac eiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Ewch ni ddechrau trwy gan i'r emyn rhif 95. Ti Iesu frenin nef, fanwylid i am Duw, yn eithaf pell o dif yn had mewn aniel wlad rwy'n byw. 95, gewn ni sefyll i'w chanu. Croes yn gwasanaeth, ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Bydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y dryden nos Iau o'r mis sef Chwefror 15, Chwefror 15 am hanner awr wedi 7. Bydd y hoedfa nesaf pnawn sydd am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gen i gael ni tra'r un heistedd emyn rhif 449. 449.
Byddai'n darlleniad o'r epistol Paul at y Colosiaid, y benod gyntaf, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Colosiaid, y benod gyntaf a'r adnod gyntaf. Paul, apostol Iesu Grist trwy ewyllus Duw a Timotheus ein brawd, at y saint a'r ffyddlon frodyr yng Nghrist yr rhai sydd yng Ngholosa, gras i chwi a thangnefedd, oddi wrth Dduw ein tad a'r arglwydd Iesu Grist. Yr ydym yn diolch i Dduw a thad ein harglwydd Iesu Grist gan weddio drosoch chwi yn wastadol, pan glywsom am eich ffydd yng Nghrist Iesu ac am y cariad sydd gennych tuag at yr holl saint, mwyn y gobaith a roddwyd i gadw i chwi yn y nefoedd, am yr hon y clwsoch o'r blaen yng ngair gwirionedd yr efengil, yr hon sydd wedi dyfod at y chwi megis ag y mai yn yr holl fyd, ac sydd yn dwyn ffrwyth megis ac yn eich plith chwythau, y dydd y clywsoch ac y gwybioch ras Duw mewn gwirionedd, megis ag y dysgasoch gan Epaphras ein hanwl gydwas, yr hwn sydd drosoch chwi yn ffyddlon weinidog i Grist. Yr hwn hefyd amlygodd i ni eich cariad chwi yn yr ysbryd, oherwydd hyn unau hefyd y dydd y clywsom, nid ydym yn peidio a gweddio drosoch, a deisif eich cyflawni chwi a gwybodaeth ei wyllus ef ym mhob doeth uneb a deall ysbrydol. Fel yr hodioch yn addas i'r arglwydd i bob rhwng i bodd, gan ddwyn ffrwyth ym mhob gweithred dda a chynyddu yng ngwybodaeth am Dduw. Wedi eich nerthu a phob nerth yn ôl ei gadernid gogoneddus ef i bob dioddefgarwch a hir ymaros gyda llawenydd. Gan ddiolch i'r tad, yr hwn a'n gwnaeth ni yn gymwys i gael rhan o etifeddiaeth y saint yn y goleuni, yr hwn a'n gwaredodd ni allan o feddiant y tywyllwch ac yn symudodd i deyrnas i annwyl fab, yn yr hwn y mae'n i brynedigau trwy waed ef, sef maddeuant pechodau. Yr hwn yw delw y Duw anweledig, cyntaf yn edig pob creadur. Cynnwys trwyddo ef y creuwyd pob dim ar sydd yn y nefoedd ac sydd ar y ddeiar, yn weledig ac yn anweledig, pa'n bynnag a'i thronau, a'i arglwyddiaethau, a'i tywysogaethau, a'i meddiannau, pob dim a greuwyd trwyddo ef ac erddo ef. Ac y mae efe cyn pob peth, ac ynddo ef y mae pob peth yn cyd-sefyll. Ac efe yw pen corff yr Eglwys, efe yr hwn yw'r dechreuad, y cyntaf yn edig oddi wrth y meirw, fel y byddai efe yn blaenori ym mhob peth. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ni ti unwaith eto Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron, i ddod nid trwy unrhyw ymdrech sydd gennym ni, nid trwy unrhyw weithredoedd. Does dim byd ar gael gyda ni i ddod ger dy fron. Does dim byd yn ein dwylo yr ydym yn gallu dod i berswadio, i edrych ar unrhyw ddaioni, ar unrhyw heiddiant. Dwi ddim yn ei gwahaniaeth i bwy yr ydym wedi cael ein geni, i ba deulu ni wedi cael ei geni, i ba wlad, i ba gymdeithas, o Dduw i ni'n dod yn llwyr waglaw, ac eto Dduw i ni yn gallu dod yn hyderus, gan mae nid trwy unrhyw beth amdano ni, ddim ein gorffennol ni, nid ein teuluoedd ni, nid ein cenedl ni, nid ein hymdrechion ni, nid ein gweithredoedd ni, nid ein henw ni, unrhyw beth o Dduw, i ni'n dod trwy heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist, a thrwy ei fywyd a'i farwolaeth a'i atgyfodiad ef, i ni yn gallu dod ac yn sefyll wrth flaen, yn gwybod o Dduw dy fod yn ein croesawu, yn ein derbyn ni, fel rhai sydd wedi ei maddau yn llwyr, fel rhai sydd wedi cael ei golchi yng ngwaed yr arglwydd Iesu Grist, y gwaed a lifodd ar y groes, i ni yn cael ein golchi yn llwyr lan, yn wynach na'r eira, ac felly i ni yn hyderus, yn dod wrth flaen, wedi methu, i ni yn gwybod, i ni dal wedi cael ein golchi, ac i ni dal yn sefyll wrth flaen yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly pa beth bynnag yma'r un drwg yn sibrwd, beth bynnag fydd ei gyhyddiadau tuag atom, i ni'n gallu cytuno gyda fe, ac eto yn gallu dweud, ond y mae'r Iesu wedi maddau'r cyfan, y mae wedi golchi pob staen i ffwrdd, ac y mae wedi'n gorchuddio ni yn llwyr a'i gyfiawnder ei hun. Ac felly o Dduw i ni yn dod fel dy blant yn yr arglwydd Iesu Grist, ac yn gofyn i ti i bresynoli dy hun yma yn ein plith, i ddod un plith o Dduw yn bersonol, yn bynnag rhan o'r adeilad i ni yn eistedd o Dduw, a bydde di yn dod ac yn dod ger ein bron ac yn dod ato ni ac yn ein helpu ni
trwy gydol yr oedfa hon, yn dod ac yn agor ein llygaid i weld pethau nad ydym wedi weld o blaen. I beri bod ein clystio yn cael clywed pethau nad ydynt erioed wedi clywed o'r blaen. Efallai gyda'r glist allanol, corfforol, i ni wedi clywed y geiriau yma miloedd ar filoedd o weithiau. Ond o Dduw i ni yn gweddio bydd heddi y tro cyntaf ein bod yn gallu clywed ac yn gallu gweld ac yn gallu deall. Ac felly o Dduw yn gofyn i'r ysbryd fod ar waith yn rymus yma yn ein plith, yn peri bod y pethau hyn yn digwydd mawl a clod i ti. Ni yn gofyn o Dduw am ein gwlad, i ni'n cyflwyno y wlad hon unwaith eto ac yn gweld yr pellhau yn parhau, ac felly yn gofyn i ti i ddod ac i dywys pobl at ti dy hun, y bydd ysbryd yn peri, y bydd eneidiau unwaith eto yn y dyddiau tywyll yma yn dod ac yn ceisio sicrwydd cadwedigaeth, yn ceisio yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Felly o Dduw, i ni'n gofyn y byddwn ni'n cael blasu, yn cael profi o'th gwmnïaeth yma gyda ni heddi, ac y bydd yr ymwybyddiaeth hynny, y bydd y profiad hynny, y bydd y blas hwnnw yn peri ein bod yn dyheu am fwy. Felly o Dduw tyrd, tywallt ysbryd arno'n bendithio ni diogelan hamser, paratoni ar gyfer wythnos arall i dy wasanaethu di. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ni'n ganu am yn rhif 177, Craig yr oesoedd cuddio fi, fy mwyn yr holltwyd dis. 177 gen i sefyll i'w chanu.
Byddai'n testyn o'r Colosiaid y benod gyntaf ac adnod 18. Benod gyntaf o Colosiaid ac adnod 18. Ac fe yw pen corff yr eglwys, fe yr hwn yw'r dechreuad, y cyntaf anedig oddi wrth y meirw, fel y byddai fe yn blaenori ym mhob peth. Dyma be ddyle fod can pob Cristion i ni'n darllen yn yr 12fed adnod 12. Gan ddiolch i'r tad, yr hwn a'n gwnaeth ni yn gymwys i gael rhan o etifeddiaeth y saint yn y goleuni. Ond ydyn ni'n canu'n aml yr emyn, diolch i ti yr holl alluog Dduw am yr efengil sanctaidd. Halleluia. Amen. I ni'n canu'n aml. Mae ni'n rhwydd i gofio. Ac mae e'n adlewyrchu'r hyn sydd yn cael ei ddweud yma gan Paul at y Colosiaid. Gan ddiolch i'r tad, yr hwn a'n gwnaeth ni yn gymwys i gael rhan o etifeddiaeth y saint yn y goleuni. Ac yna mae'n mynd ymlaen. Yr hwn a'n gwaredodd ni allan o feddiant y tywyllwch. Dyma pam i ni'n diolch iddo, dyna pam i ni'n canu diolch i ti yr holl alluog Dduw. Yr hwn a'n gwaredodd ni allan o feddiant y tywyllwch ac yn symudodd i deyrnas ei annwyl fab. Ac yna mynd ymlaen, rheswm arall i ddiolch. Yn yr hwn, y mae ni brynedigaeth trwy ei waedif, sef maddeuant pechodau. Ac yna mynd ymlaen. Yr hwn yw delw y Duw anweledig, cyntaf anedig pob creadur. Mi fyddwn ni'n gallu canu emyn arall, fydde yn dweud yr union yr un math o beth. Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd, mwy trysorau sy'n denw na thrysorau'r India i gyd, oll yn gyfanddaeth i meddiant gyda'n Duw. Ond dyna yw popeth i ni, fe ddyle fod os ydyn ni'n Gristnogion, fe fydd pob Cristion yn gallu ategu'r hyn mae Paul yn ei ddweud gan ddiolch i'r tad. Pam? Mae e wedi'n gwneud ni'n gymwys i gael rhan o'r etifeddiaeth yma. Mae e wedi'n gwaredu ni o feddiant tywyllwch. Mae hwnna'n wir o'r Cristion. Os ydyn ni'n Gristnogion, yna mae e wedi ein gwaredu ni, ac mae wedi'n gwaredu ni o dywyllwch. Ac mae hefyd wedi'n symud ni i deyrnas i annwyl fab. Ac mae'n dweud yn yr arglwydd Iesu, mae yna brynedigaeth. Sut? Trwy ei waedif. Mae e wedi marw trosom ni. A beth mae'n esbonio? Sef maddeuant pechodau. Mae e'n dyrchafu Iesu Grist i'r Cristion. Goriwch pob enw arall. Adnod 16, mae'n mynd ymlaen, mae'n parhau ddyrchafu Crist fel ein creawdwr. Dyma pa mor fawr yw Iesu Grist. Adnod 16, canis, trwyddo y creuwyd pob dim ar sydd yn y nefoedd ac sydd ar y ddaear, yn weledig ac yn anweledig, pa'n bynnag a'i thronau, a'i arglwyddiaethau, a'i tywosogaethau, a'i meddiannau, pob dim a greuwyd trwyddo ac erddo ac y mae fe cyn pob peth, ac ynddo y mae pob peth yn cyd sefyll. Wel, fyddwch chi'n gallu pregethu ar yr adnodau yna am flynyddoedd, achos mae yna ddigon fyna sydd yn dyrchafu Crist. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar Galfaria, mawr yn meiddiangau hun, hynod fawr yw yn awr, brenin, nef a deiar lawr. Mae'n rhyfedd sut mae unrhyw pregeth yn gallu cael ei pregethu, ac mae munudau yn mynd heibio heb sôn am Grist. Mae'n rhyfedd. Bron iawn i chi gallu sôn sut mae un oedfa yn gallu mynd heibio lle na cyhoeddir a phregethir am Iesu Grist. Sut mae'n bosib? Sut gellir cael oedfa heb sôn am Grist? Heb sôn am, allan ni bron iawn mynd lawr i'r munudau. Sut gall unrhyw bwnc fod unrhyw ran, nawr fi'n siŵr fod e'n bosib, ac ein bod ni, fi hun ac eraill wedi wneud lle falle nad ydyn ni wedi, a falle bod hwnna yn warth arno ni. Nad yw Iesu Grist yn dod yn flaenllaw trwy gydol y bregeth. Pa mor fawr, gai ofyn, cyn i fynd tro ymhellach, pa mor fawr neu pa mor flaenllaw yw Iesu Grist yn eich proffes chi? Yn y ffaith eich bod chi'n honni eich bod chi'n Gristion.
Os yn honni, chi sydd yma a chi sydd yn gwrando heddi, neu pryd bynnag fyddwch chi yn gwrando, gai ofyn, pa mor flaenllaw yw Iesu Grist yn eich tystiolaeth chi? Hynny yw, yn yr stori fyddwch chi yn ei roi, petai rhywun yn dod i fyny ato chi ac yn gofyn i chi sut deithoch chi yn Gristion, faint o le sydd yna Iesu Grist? Ac yna, yn eich tystiolaeth wedi hynny, faint o le sydd gan Iesu Grist yn eich tystiolaeth chi fel Cristion wedi hynny? Achos rhaid yn ôl Paul, yn ôl yr ysgrythyr, yn ôl yr Hen Testament, yn sicr, trwy gydol yr Hen Testament, beth mae'r Hen Testament, beth yw pwrpas yr Hen Testament? Wel, hanes Israel, wel i raddau, ond allech chi roed hanes Israel o'r neilltu bron iawn, achos holl pwrpas yr Hen Testament yw pwyntio at Grist, aneliad Grist, yna yw ei pwrpas e, digwydd bod Israel yw'r genedl yr oedd Duw wedi ei ddewis, ac felly nhw oedd y bobl dewisiedig, ac iddyn nhw o dad Iesu Grist, ond ar wahan yna, prif nod y peth yw Iesu Grist, bod e wedi cael ei addo. Felly mae'r Hen Testament ac yna yr Efengylau ac yna'r epistolau ac yna blaen i ni'n sôn, beth yw ei brif bwrpas ef? Iesu Grist. Ac felly, yn eich tystiolaeth chi, mae'r adnodau mae'n dweud gan ddiolch i'r tad, o'r hwn yn gwneud i'n gymwys, ac yna mae'n mynd i ddisgrifio popeth mae Iesu Grist wedi wneud i ni. Felly gai ofyn y cwestiwn, pa mor flaenllaw yw Crist yn eich proffes chi? A yw yn dod i mewn i'r ffaith eich bod chi'n Gristion? Neu ydych chi'n un o'r heini sy'n gallu dweud, wel, dwi'n mynd i'r capel, canu'r ymynau, dwi'n helpu fy nghymdogion, dwi'n uchel fy mharch yn y gymdeithas, ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. A beth yw hwnna? Fi, a fi fawr. Dim ond sôn am beth ych chi'n neud. Neu chi gallu dweud, wel, ges i gyfle i dystiolaethu, neu fe roddes i tractu rhywun, neu fe nes i wahodd rhywun i'r cwrdd. Beth yw hwnna? Dim ond yr un peth, ond mwy efengyledd nawr, y fi fawr. Dyna yw hwnna. Does dim gwahaniaeth rhwng y capelwyr traddodiadol sydd heb unrhyw efengyl ac i'r efengylwyr sydd yn dibynnu ar y ffaith mae efengylwyr i nhw. Dyw e ddim yn gwneud dim gwahaniaeth. Yr un cwch yw e. Chwarae crefydd. Pa mor flaenllaw yw Crist yn eich tystiolaeth chi? Dyna beth sy'n rhaid i ni wybod. Ydyn ni fel Paul yn dweud, diolch i ti yr holl alluog Dduw. Am beth? Am yr efengyl, am Iesu Grist. Diolch i ti am bopeth, am Iesu Grist. Heb Crist, does dim gobeith. Wel, gadewch i ni edrych ar yr adnod yma i dorri fe fyny fel Iesu Grist y pen, Iesu Grist y cyntaf anedig a Iesu Grist y goruchaf. Wel, yn gyntaf y pen. Ac efe yw pen corff yr eglwys. Dyna ddisgrifiad. Mae'r darlun o ben yn un cyfarwydd iawn. Chi gyd yn gallu gweld fy mhen. A mae ganddoch chi ben. Os ych chi'n fyw, mae ganddoch chi ben. Mi rydych chi yma, dydych. Mae'n hawdd i ddeall pam mae'r darlun yma'n cael ei ddefnyddio. Pwysigrwydd y pen ym mhob cyd-destun yn holl bwysig. Heb ben, does dim gobeith. Os ych chi'n gweld corff heb ben, ych chi'n weddol sicr, does dim gobaith gwella. Does dim. Mae wedi mynd, mae wedi marw. Does dim bywyd. Does dim gobeith o fywyd. Fi dim gobeith o fywyd. Mae wedi colli pob gobaith. Ond mae'r darlun yn un hyfryd wrth ddisgrifio'r eglwys hefyd, ond yw e. Yr eglwys yn rhan o'r corff a'r Iesu yn ben o'r corff. Mae ein pen corfforol ni mor bwysig yn dydy. Heb y pen, does dim bywyd. Yn y pen, i ni'n gwybod, cyrtrefur yr ymenydd. Ac o'r pen, rheolir y cyfan o'r fan honno, ni'n gwybod o fy mhen i, fyna, tu fewn i'r benglog yma'r ymenydd, ac fyna mae e'n rheoli pob dim. Dyna pham, os nad oes yna ben, does dim byd yn mynd i weithio. Mae'r holl gorff yn gysylltiedig ar ymenydd. Anfonir negeseuon holl bwysig o'r corff i'r pen, ac o'r pen i'r corff. Ond ydy hwnna wir? Mae'r corff yn anfon neges i'r pen. Mae yna berthynas mor agos rhwng yr ymenydd, y pen a'r corff. I ni'n gwybod, os ych chi'n meddwl am eich troed, ddyliwch chi am eich troed, mae'n pellaf o'r pen. Petai eich troed chi, a bod chi falle eisiau gatre o flaen y tân, a'ch bod chi wedi syrthio i gysgu o flaen y tân.
a bod eich troed yn digwydd cyffwrdd y fflam. Mi fyddech chi mewn tipyn o drwbl, mi fyddech chi'n sicr. Ond dyma beth yw'r berthynas rhyfedd iawn, cyn belled bod yr boen wreiddiol yn brifo'n syth y peryg yw pan mae'n fflam gryf iawn, mae'n lladd y nerfau, felly dwi ddim yn mynd i anfon neges nag yw e. Ac felly dyna lle mae'r peryg yn digwydd. Ond yn syth, chi'n teimlo'r llosg yr eiliad cyntaf, pan chi'n llosgu dal rhywbeth poeth. Ond meddyliwch am eich troed, mae mor bell, yn diwy. Ac i rai, mae'n bellach nag i eraill. Mae rai o'n i'n fyrrach, ac felly dwi'n pellter ddim mor bell, efallai dwi'n gofaint o amser mae'n cymryd. Ond i'r pobl tal iawn, allwch chi dweud, mae dal yn andros o gloi, achos rowch chi'ch bus bawd eich troed wrth y fflam, mi fydd neges yn dod mewn eiliad, llai nag eiliad. Yn syth i'ch pen. Mae'n dweud wrth yr ymenydd, mae yna boen, a beth sy'n digwydd? Mae'r ymenydd, dwi ddim yn chwarae o gwmpas. Mae'n dweud wrth y droed, symud te. A mae'r droed yn neidio oddi wrth y tân. Ac mae wedi derbyn neges. A mae hwn yn digwydd, sawl gwaith mewn bywyd, mewn diwrnod, mewn eiliad, mae pethau mae'n digwydd. Mae'r nerfau'n anfod neges yr ymenydd, mae yna boen. Mae'r ymenydd yn gweithio fy mas, mae'r rhaid mae fflam yw hynny, felly tynd y droed o'n y te. Dyna'r berthynas. 1 Corinthiaid 12:12. Canis fel y mae'r corff yn un ac iddo aelodau lawer, a holl aelodau'r un corff, cyd byddont lawer. Ydynt un corff, felly y mae Crist hefyd. Dyna'r berthynas. Dyna pa mor agos yw'r berthynas a'r pen Iesu Grist. Mae'r pen mor bwysig. Fyddwch chi ddim byw heb ben. Mae angen pen mewn ysgolion, mewn ysbytau, mewn gweithleoedd, pob math o sefyllfaoedd. Mae eisiau pen ar bopeth, neu does dim rheolaeth o gwbl mewn bywyd yn gyffredinol. Rhaid cael rhyw arweinydd. Ond yn yr achos yma, mae yna rhywbeth un oed fwy tofn am y neges yma. Mae'r darlun yma o'r corff mor bwysig. Mae'r berthynas rhwng y corff a'r pen. Yma yna berthynas agos glos, ond y pen sydd yn bwysig. Mae'n helpu'r anadlu yn diwedd. Does dim angen i fi feddwl am y peth, ond mae'r ymenydd yn dweud wrth y galon i giro ac i'r ysgyfaint i fynd lan y lawr ac yn y blaen. Mae'n dweud wrth fe, mae'n digwydd heb unrhyw broses. Dwi ddim yn meddwl am anadlu, ond mae'r ymenydd yn. Mae'r ymenydd yn dweud wrth y corff i anadlu. Dwi ddim yn anghofio. Sut os pa mor anghofus i chi? Y person mwyaf anghofus fan hyn, llai sicrhau chi un peth, anghofiwch chi byth anadlu. Fyddwch chi'n cofio pam, mae'r ymenydd yn dweud, mae'r pen yn dweud wrthoch chi. Mae yna rhywbeth naturiol yna, y ffordd ni wedi cael ein creu, mae'n rhyfedd. Mae yna ryfeddod yn y berthynas rhwng Iesu Grist a'r Cristion a'r Eglwys. Iesu yw'r pen, nid oes bywyd heb y pen. Yn ysbrydol felly, nid oes bywyd heb Grist. Allwch chi fod yn grefyddol, allwch chi fod yn efengylaidd, ond os nad oes yna aelodaeth o'r corff yma, os nad yw Iesu Grist yn ben arnoch chi, os nad oes yna undod rhyfeddol yma rhwng y corff a'r pen, yna does dim bywyd, does dim. Allwch chi fod yn grefyddol, y fwyaf crefyddol yn y byd i gyd. Ac does dim bywyd ysbrydol yna. Mae yn rhywbeth, mae yn grefyddol, ond does dim bywyd ysbrydol yna. Rhaid bod na berthynas ar pen. I ni'n gwybod y genir pob un ohono ni mewn pechod, ac felly ni'n farw, ac felly ni'n methu dirnad, ni'n methu mwynhau dim byd gwir ysbrydol. Ni'n gwybod hynny. Ond fe ddaw bywyd i ni yng Nghrist. Gynt yr oeddwn farw, nawr yr ydwyf yn fyw sut yng Nghrist. Dyna pam gallwch chi fyw bywyd llawn crefydd a bod yn farw. Rhaid bod na fywyd yng Nghrist. Rhaid bod na wyrth wedi digwydd. Gynt yr oeddwn ni'n farw, nawr mae rhywbeth wedi digwydd sydd wedi rhoi bywyd i mi. Ac nawr mae bywyd, mae'r gwaed yn llifo trwy'r corff, mae yna berthynas gyda'r nerfau a'r pen, mae'r negeseuon yn mynd lan y lawr, mae yna gymdeithas rhwng y pen a'r corff. I ni'n gwybod yr hanes o'r ysbryd glân yn plannu hedyn o fywyd sanctaidd yn ein heneidiau, ac yna mae'r enaid yn cael ei fywhau. Ni'n gwybod hynny, os ydych chi'n darllen yr ysgrythur, fe newch chi ddarllen am yr ysbryd glân sydd yn dod, ac ar ryw bwynt yn ein bywydau y mae yn dod ac yn plannu hedyn.
Ond y mae'r hedyn yma'n cael ei blannu yn ein heneidiau ni. Ac y mae'r hedyn yma'n hedyn o fywyd ysbrydol a sancteiddrwydd. Bywyd o ddifri i gennych chi drachefn. Dyna'r darlun ysgrythur, dyna'r broses. Trwy'r hyn am wnaeth Iesu Grist drosom i ni'n cael bywyd ysbrydol a thragwyddol. Pan i ni'n meddwl fe sydd wedi peri, ein bod ni yn cael bywyd. Iesu Grist wedi dod ac mae e wedi byw y bywyd perffaith yn ein lle ni. Mae e wedi marw ar y groes a talu'r pris am ein rhyddid ni. I ni'n gaeth i bechod ac i Satan. Ond mae Iesu Grist wedi dod ac fe a dalodd y pris am ein rhyddhau ni o gaeth i wed. Sydd wedi agor y drws i'r nefoedd. Fe sydd wedi delio gyda'n cyflwr triennus o bechod. Colosiau 2 adnod 19. Ac heb gyfatal y pen. O'r hwn y mae'r holl gorff. Gryndwch o'r hwn trwy'r cymalau a'r cysylltiadau. Maen nhw'n gwybod i bioleg nhw, yn dydyn nhw. Yn y dyddiau hynny. Roedden nhw'n deall y cymalau a'r cysylltiadau yn derbyn lluniaeth ac wedi ei gyd gysylltu yn cynyddu gan gynnydd Duw. Y mae e'n tyfu gan y lluniaeth yma. Mae'r pen yn peri fod yr holl beth yma'n digwydd, a trwy'r pen mae'r corff yn gallu cael y maith yma sydd ei hangen. Trwy Iesu Grist i ni'n gallu byw. Nid yn unig mae'n rhoi bywyd ysbrydol i ni'n dod i fod yn Gristnogion. Trwyddo fe a fe yn unig i ni'n cael bywyd. Mae'n plannu'r bywyd yn ein heneidiau ni, ac trwy'r hyn mae e wedi wneud trwy fywyd a'i farwolaeth mae e'n delio gyda'n cyflwr ni. Ac felly mae pob bywyd yn Iesu Grist, ac yna ni'n tyfu, i ni'n gweld y tyfiant yma. Efesiaid 4 adnod 15 ac 16. Eithir gan fod yn gywir mewn cariad cynyddu ohonom iddo ef ym mhob peth. Yr hwn yw'r pen sef Crist. O'r hwn y mae'r holl gorff wedi gyd ymgynnull a'i gyd gysylltu trwy bob cymal cynhaliaeth yn ôl y nerthol weithrediad y mesur pob ran yn gwneithu'r cynnydd y corff i'w adeiladu ei hun mewn cariad. Dyna i chi pwysigrwydd y pen. Felly gai ofyn cwestiwn i chi eto. Ar sail beth ydych chi yn honni eich bod chi'n Gristion? Os nad yw Iesu Grist yn bopeth, mae ef yw eich holl beth ac eich unig obaith. Ac nid ydych ohono ef, nid ydych yn rhan. Os nad ydych chi ohono fe, dydych chi ddim yn rhan o'r pen. Dydych chi ddim yn gysylltiedig. Dychmygwch person yn dweud y gallan fodoli heb ben. Mae'n amhosibl. Ond, eto, mae'n rhai sydd yn proffesu nid ydynt yn llwyr ddirbynol ar ei pen ysbrydol sef Crist. Ac mae hwnna'n fwy hirt. Dwi ddim yn gwneud synwyr bod proffes yn gallu cael ei wneud a dyw Crist ddim yn bopeth iddynt. Ni allant fod yn rhan ohono. Crist fel ein pen sydd yn rheoli, ef sydd yn rhoi y cyfarwyddiadau, ef yw y brenin, ef yw ein harglwydd, iddo ef i ni'n plygu ac yn addoli ac yn ei fyddhau. Ef sydd yn arwain ei bobl trwy'r anial dir, dyma beth yw'r pen. Ef sydd yn unerthu ni ar gyfer bywyd. Fe yw popeth i ni, i'r Cristion. Dyna pam mae'r cysylltiad trwy gydol yr ysgrythur. Dydyn ni byth yn derbyn proffes. Dydyn ni byth yn gwrthod proffes, nag ydyn ni. Ond dydyn ni wedi cael ein dysgu fel Cristnogion dros y blynyddoedd. Dyna fy nghof i erioed i dderbyn. Nad yw proffes yn ddigonol. Rhaid bod yna brawf o'r proffes. Rhaid. Dyna beth ni wedi glywed, dyna beth ni wedi ddysgu, ac i ni'n gweld y drwy'r ysgrythur. Dyma yw yr unig ffordd. Mae yna broffes, a mae rhai cael proffes. Ond os nad oes yna brawf yn dod gyda'r broffes, yna, fel arfer, i ni'n derbyn, wel, siwr o fod yw'r rhain ddim wedi deall. Cyn ni'n edrych ar nhw fel y digred. Ac yn ei tri nhw fel y digred. Hynny yw, dim yn tri nhw mewn ffordd unrhyw wahanol. I ni'n jyst yn gweddio dros nhw ac yn chwilio am gyfle i egluro'r efengil iddyn nhw. Ac yn y blaen. Ac yn gweddio'n dair bydden nhw'n dod i ddeall. Rhaid
bod yna ffrwyth, achos os oes rhywun yn proffesu ei bod nhw'n rhan o'r corff, o'r eglwys, yna Iesu Grist yw'r pen. Ac os mae Iesu Grist yw'r pen, fe yw popeth iddyn nhw. Fe sydd yn rhoi bywyd iddyn nhw, fe sydd yn rhoi meithiad iddyn nhw, fe sydd yn rhoi bwyd a lluniaeth iddyn nhw, fe sydd yn peri iddyn nhw dyfu, fe sydd yn eu harwain nhw, fe sydd yn eu diogelu nhw, fe sydd yn rhoi doethineb iddyn nhw, fe sy'n dangos iddyn nhw ffordd. Ac felly mae'r corff am blesio'r pen, mae'r corff yn ei fyddhau'r pen. Dyna pam dyn nhw ddim yn casau i fyddhau, a maen nhw'n mwynhau i fyddhau. Felly pam maen nhw'n clywed pregeth efallai ar rhyw bwnc, a maen nhw'n teimlo, falle bod fi ddim wedi deall hwnna'n iawn, falle fy mod i wedi bod gormod yn y byd, ac felly mae angen i fi edifarhau. Dwi ddim yn faich iddyn nhw, maen nhw am blesio'r pen. Dyn nhw ddim am wneud dim byd. Dyna pam mae'r Cristion yn ofalus a be mae'n gwrando arno i'r mannau mae'n mynd iddo fe. Sut mae'n gwisgo, sut mae'n edrych. Mae'n effeithio bob rhan ohono ni. Pam? Achos dwi'n rhan o'r corff. Mae Iesu Grist yn ben, ac felly dwi am i Iesu Grist cael ei ogoneddu ym mhob dim. Philippiaid 4 adnod 13. Yr wyf yn gallu pob peth trwy Grist, yr hwn sydd yn fy nerthu fi. Dwi'n gallu gwneud pob dim, mae'r Cristion yn gallu ymdopi gyda bywyd. Byddwch chi'n ame hynny ambell waith byddwch. Ni'n ffeindio fe mor anodd i ddelio gyda problemau bach a mawr. Ond ni'n rhai bach sydd yn aml yn ein llorio ni. Ni'n methu delio dy fe, siomedigaethau, ni'n flin, ni ddim yn hapus, heb cael fy ffordd, dwi eisiau hwn, dwi eisiau'r llall, dwi eisiau fe'n gynt, dwi eisiau fe ddoi. Mae rhywun wedi dweud rhywbeth amdana i a dwi ddim yn licio fe, ac felly dwi wedi pwdi a dwi'n teimlo'n grac. A pob math o bethau. Ond sut dyle'r Cristion fod? Y Cristion, yr un sydd wedi deall, sydd yn rhan o'r corff, yr wyf yn gallu pob peth. Trwy beth, Grist, dwi ddim yn amfalchio dwi'n gallu gwneud unrhyw beth, na, ond yr neges i fan hyn, mae yna berthynas rhyfeddol rhwng y corff a'r pen, ac felly os yw Iesu Grist yn ben, mae'n dweud wrth yn mynd, yr wyf yn gallu pob beth, sut trwy Grist, sut mae hwn yn bosib, yr hwn sydd yn fy nerthu fi. Mae e'n rhoi nerthu fi, sut dwi'n rhan o'r corff. Mae'r pen yn ben ar fy nghorff. Fe yw fy arglwydd. Mae'r tystiolaeth heb Grist yn wag ac yn ffals. Mae yna efengil heb Grist ym mhob rhan ohoni yn wastraff amser llwyr. Byswn ni ddim hyd yn oed yn gwastraffu amser i'w wrando arno fe. Os oes unrhyw un yn mentro pregethu efengil heb Grist croesoliedig ac fe yn unig, yna nid yw yn efengil. Gyda chi ni symud ymlaen. Yn ail, Crist y cyntaf anedig, ac efe yw pen corff yr eglwys, efe, yr hwn yw'r dechreuad, y cyntaf anedig oddi wrth y meirw. Dyma chi adnod, mae'n llawn perlau. Mae Iesu Grist wedi bod erioed. Mae'n anodd i ni ddeall yn diwedd. Chi roed i ni meddwl am amser, a pryd dechreuodd amser. Mae'n amhosibl i ni ddeall e. Achos chi'n meddwl am yr eiliad cyntaf, beth oedd cyn yr eiliad cyntaf te? Chi'n meddwl am ddiwedd amser, beth sydd ar ôl diwedd amser? Beth sy'n digwydd wedyn ni? Dydyn ni ddim yn deall tragwyddoldeb, nag i ni. Mae e'n rhywbeth anhygol. Ond mae Iesu Grist wedi bod erioed. Ydych chi'n deall hynny? Na, ond i ni'n plygu ac yn addoli. Dyma i chi mawredd Crist yn rhagwyddoldeb. Dyma chi ryfeddod. Chi roed i meddwl am bellter, o'n i wastad yn drystu ar hyn ac yn meddwl am roced yn mynd i'r gofod ac yn gweld yn mynd lan a lan a lan. O'n i'n meddwl, petai digon o ynni yn yr, be bynnag yw yn y roced, be bynnag yw'r tanwydd maen nhw'n defnyddio. A maen nhw'n mynd ymlaen mewn llinell syth, neu beth bynnag yw troiadau bydd angen nhw fynd yn syth, dwi ddim yn deall o gwbl. Pryd bydden nhw'n dod i ben? Yn y gofod. Pryd mae'n dod i ben? Chi'n dweud, chi'n dod i ddiwedd rhyw bydysawd. Os ewch chi bellach yna, le chi'n mynd wedyn ni? A ble chi'n mynd wedyn ni? A ble chi'n mynd wedyn ni? A ble mae'n gorffen? A ble mae'n gorffen? A ydych chi'n dweud, wel, dyma ni mewn cilch mawr, a dwi'n cilch mawr arall. Cilch mawr, ond beth sydd ti hwnt i fyna? A ydych chi'n deall e? Does dim un gwyddonwr yn deall e. Mae'n amhosib. Dyw e ddim yn rhywbeth mae'n meddyliau ni'n gallu ymgyffred. Mae Iesu Grist, y cyntaf anedig, fe yw'r dechreuad, hwn yw'r dechreuad. Dyna pa mor fawr yw Iesu Grist. Dyma chi yw gwarth pobl sy'n defnyddio enw Iesu Grist fel rheg.
sydd yn defnyddio enw Iesu fel rhan o'r rheg mewn brawddeg. Hwn yw'r dechreuad, hwn yw'r cyntaf fynedig o'r meirw, hwn sydd wedi bod erioed cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, y mae hwn wedi bod, y mae yn dragwyddol, ac felly hefyd yn y dyfodol, y mae Iesu Grist yn anfarwol, y cyntaf fynedig o'r meirw. Dyna chi waredwr sydd gan y Cristion. Dyna chi ben. Mae ein pen ni. Ac i ni yn rhan o'i gorff e, trwy ras, i ni'n rhan o'i gorff e, pan deithon ni'n Gristnogion, bod ni wedi dod yn rhan o'i gorff e, a ni yn rhan wedi'n cysylltu y llaw, y droed, y fraich, a wedi cysylltu ar pen, ac mae Iesu Grist yn ben arno ni. A mae'n dweud Iesu Grist y cyntaf atgyfodwyd trwy ein nerth ei hun. Dyna i chi ddigwyddiad holl bwysig i'r Efengyl. Gellir edrych ar fywyd y Crist. Dyna i chi fywyd. Wel, dyna i chi fywyd holl bwysig. Dyna chi enedigeth. Wel, dyna chi enedigeth holl bwysig. Edrychwch o bob rhan o Iesu Grist, allwch chi dweud, bod bob rhan yn bwysig. O, ddi enedigeth, a pa un sy'n bwysicach na'r llall? Wel, mae'n anodd yn diwedd. Chos gellu dweud Pasg a Dolig. Yn ei dathlu'r Dolig, mae'n petai dim Nadolig, bydde dim Pasg. Ac felly wrth gwrs fod y Dolig yn bwysig. Ei enedigeth gwirthiol. O, dyna wersi sydd yn yr enedigeth wirthiol. Ei fywyd a'i farwolaeth, ond heb yr atgyfodiad, diwerth fydde'r cyfan. Pa obeth fydde yna heb yr atgyfodiad? Dyna ofnadw bydde clywed am yr hyn oll a wnaeth Iesu Grist droson ni, ac yna clywed bod e wedi marw ar y groes, wedi cael ei osod mewn bedd, ac allwch chi fynd i weld ei feddau. A bod ei esgyr yn dal yno. A fydde amheuon yn dod i mewn? Wel, odi e mynd i helpu ni yn rhagwyddoldeb? Oes na obaith i fi ar ôl i fi farw? Os yw Iesu Grist wedi marw? Pa sicrwydd fod y frwydr wedi ei hennill ganddo? Pa sicrwydd fydde dyn ni bod Iesu Grist wedi ennill y frwydr? Bod e wedi concro? Pa obeth fyna? Bod y pris wedi dalu? Rhaid oedd iddo atgyfodi i ddangos pwy ydoedd. Mae mab Duw ydoedd a'i fod wedi concro marwolaeth, a'i fod wedi dieddymu marwolaeth. Edrychwn ni hwnna'n fras wythnos diwetha yn yr adnodau yn 2 Timotheus ar benod gyntaf. Ond yn arbennig adnod 10, eithir a eglurwyd yr awr hon trwy ymddangosiad ein iachawdwr Iesu Grist, yr hwn a ddiddymodd angau, ac a ddig fywyd ac anllygredigaeth i oleuni trwy'r Efengyl. Mae wedi ddymu angau. Wedi delio gyda angau. Ond heb yr atgyfodiad, sut byddwn ni'n gwybod hynny? Pa obeth fydde gennym ni y byddem yn cael byw wedi'n cyrff farw? Ond dyna sydd yn rhoi gobaith i'r Cristion. I ni'n gwybod pan daw'r anadl olaf mae nid dyna'r diwedd. Ac felly gobaith y Cristion yw fod bywyd i ddod yn y nefoedd. Ar y ddewyd yw mae tragwyddol fydd y bywyd hwnnw yng nghwmni'r pen. Ond petai Iesu Grist ddim wedi atgyfodi, pa sicrwydd fydde gyda ni bod hwnna'n mynd i ddigwydd? Be fydde'r pwrpas y cyfan os mae marw fydde tynged pob un ohonom ni? Ac mae'r bedd fydde'r diwedd. Be fydde'r pwrpas? Dyna fel mae pobl yn byw. Mae pobl yn byw fel petai dim bywyd ar ôl marwolaeth. Ac felly maen nhw'n byw am yr eiliad. A dyna pam mae'r hunanoldeb yn dod. A maen nhw'n gofalu amdana fi, achos dyna'r unig beth sydd ganddyn nhw i fyw amdano. A mae'r rhaid wneud y mwyaf o fywyd. Chi'n gallu deall pam maen nhw'n gweithio'n galed mwyn cael gwyliad a'r tai ac y tref. Pob peth mwyn cael nawr, achos does dim gobaith gyda nhw. Maen nhw'n meddwl bod e gyd yn dod i ben. Petai'r enaid ddim yn byw wedi'r anadl olaf, ni fyddai'r pwrpas. Does dim gobaith. Ond yr hyn i ni'n ei ddysgu yng Nghrist yw bod yna obaith. I ni'n gallu gwynebu bywyd a'i holl dreialon yn gwybod y daw dydd pan yr atgyfodwn o'r bedd. Ac felly pa bynnag mor anodd ac mor unig yw'n bywyd ni fan hyn, byr fydd hynny o gymharu a tragwyddoldeb. I ni'n gwybod yn dyna beth sy'n rhoi nerth i'r Cristion. Heb sôn am pa mae'r pen yn dod ac yn cysuro ni.
y Cristion, pan ni'n mynd trwy adegau caled, y mae'r pen yn dod, ac y mae e'n dod ac yn atgoffa ni, ac yn ein cynhesu ni, ac yn ein nerthu ni. Heb sôn am hynny, ond ar ben y cyfan ni'n gwybod, y mae diwrnod yn dod pan camwn ni dragwyddoldeb, ac y byddwn ni yn ei gwmnïaeth ef. Yng nghwmni'r un ac alluogodd y cyfan i fod yn wir. O, mae'n adnod yn 1:41, adnod 3, bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, yr hwn yn ôl ei fawr drigaredd a'n hadgenhedlodd ni i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Dyna i chi obaith trwy'r atgyfodiad. Dyna beth mae'n dweud fan hyn, Iesu Grist, y cyntaf, anedig. Dyna chi rhyfeddol, y cyntaf, anedig. Mae hwn yn eiddo i ni oddi wrth y meirw. Dyna beth mae'n dweud. Hwn yw ein pen ni, hwn yw'r cyntaf anedig, hwn sydd wedi gwneud popeth i ni. Ac yn ola felly yn drydydd, Crist y goruchaf. Efe yw pen corff yr eglwys. Efe, yr hwn yw'r dechreuad, y cyntaf anedig oddi wrth y meirw, ac yna, fel y byddai efe yn blaenori ym mhob peth. Rhaid i Iesu Grist flaenori ym mhob peth. Rhaid. Rhaid i bob pregeth fod â Christ yn y canol. 1 Corinthiaid 2 adnod 2. Cynnes ni fernau sy'n mi wybod dim yn eich plith, ond Iesu Grist, a hwnnw wedi ei groeshoelio. Dim byd arall. Dim pwnc arall, dim testun arall. Dim byd arall. Deall capeli sydd ddim yn pregethu'r efengil yn wythnosol? Na. Dwi ddim yn ei ddeall. Dwi ddim yn gallu deall pobl yn bodloni a capeli felly, achos mi fydden ni eisiau cael fy atgoffa o'r hyn sydd yn wir, beth sydd wedi digwydd i mi, a mi fydden ni'n dyheu eraill cael clywed, ffordd a chawdwriaeth. Dyna dylefo pwnc bob pregeth. Sut i gredu, sut i ni yn dod i gredu trwy Iesu Grist. Dyna yw e. Cynnes ni fernau sy'n mi wybod dim byd yn eich plith chi. Dim yw dim. Ond Iesu Grist, a beth amdano fe, a hwnnw wedi ei groeshoelio. Hwn wedi ei groeshoelio. Iesu Grist, dyle fod pob dim yr emyn gorau, siwr o fod fiad erioed gan Pantycelyn, os edrych wnaf i'r dwyrain draw, os edrych wnaf i'r de, ymhlith a fi neu yntau ddaw, does debyg iddo fe. Dyna i chi yr efengil. Does neb tebyg i Iesu Grist. Ymhlith a fi, yr rhai sydd wedi bod, neu yr rhai a ddaw. Sdim ots os edrychai i'r dwyrain, i'r gorllewin, i'r gogledd, i'r de, sdim ots ble bynnag dwi'n edrych, ni ba bynnag cyfeiriad, i ba bynnag oes, does debyg iddo fe. Gell gwely'r goruchafiaeth Iesu Grist dros bob creadur, dros pob angel, yr oedd hwn yn angenrheidiol i Paul i ddweud oedd y Colosiaid, oherwydd y gai athrawon oedd yn dod i mewn, ond mae'n angenrheidiol ar gyfer ni hefyd. Os i ni'n proffesu, yna mae Iesu Grist yn cael y goruchafiaeth, nid oes gwell nag ef, ni bydd gwell nag ef. Dim ond ef gall dalu'r pris am ein rhyddid o gaethiwed pechod. Dim ond Iesu Grist gall rhyddhau gafael yr un drwg ar ein hyneidiau. Ydych chi'n credu hynny? Dim ond Iesu Grist sydd yn gallu tynnu crafangau Satan oddi ar eich hyneidiau chi. O, mae hwnna mor wir. Ond nid yw e? Ond nid oes gyda ni anwylid. Rhai wedi bod yma, rhai ddim. Cymdogion, cydweithwyr, beth bynnag, pobl hyfryd, ond i ni'n gweld gafael yr un drwg arnyn nhw, ar y meddwl, ar yr enaid, ar y bywyd, ac mae'r gafael mor dyn. Allech chi ddweud mae'r cryfangau nid yn unig a gafael arno fe, mae e wedi gloi arno fe. Ac i chi'n trial tynnu'r bysedd i ffwrdd, a chi'n meddwl, o ie, dwi wedi perswadio nhw dod i'r cwrdd, a falle dwi wedi cael mymryn bach i ffwrdd, ac yna chi'n gweld syth ar ôl y cwrdd, mae'r crafangau. Dwi ddim wedi symud dim nag yw, does dim byd wedi digwydd, y mae gafael yr un drwg mor dyn. A chi'n gweld i dymuniadau nhw am y byd, o chi'n dweud, mae gafael Satan mor gadarn,
Mae mor gadarn, dyn nhw ddim yn symud. Mae'r gwyneb mor galed, ond pan ych chi'n siarad am unrhyw beth arall, mae yna rhyw feddalhad efallai. Mae yna rhywbeth hyfryd am yr wyneb. O, mae'r efengil yn dod mewn i'r cwestiwn. Ac mae yna galedwch. O, chi'n gweld caledwch. Ac mae yna styfnigrwydd. Ac mae yna gasineb. Ac mae yna wylltineb. Pan ych chi'n dod, beth yw hwn? Gafael Satan. Mae mor gryf, ond dim ond Crist sydd ar nerth i afael, i dynnu gafael yr un drwg oddi ar enaid colledig. Dim ond fe sydd yn gallu bodloni gofynion ei dad nefol. Dim ond Iesu Grist oedd yn gallu dod a byw bywyd perffaith yn ein lle ni. Does neb arall erioed wedi wneud, y mae pawb wedi pechu ac dod yn fyr o gonion Duw. Ond mae Iesu Grist wedi dod ac fe gyflawnodd e gofynion y tad. Cyflawnodd e'r gyfraith yn ein lle ni. Does dim cwestiwn mae Iesu Grist sydd yn blaenori ymhlith pawb. Fel y byddai e fe yn blaenori ym mhob peth. Dim syndod mae fe sydd ar flaenoriaeth yma. Does dim posib gwella ar Iesu Grist. Fe yw mab Duw, ef sydd yn bir yn ei holl berson. Wrth ddarllen am ei eni i'r gwirthiol, gwelir sut na lygrwyd gan bechod. Wrth iddo gael ei eni trwy nerth yr ysbryd glân yn dod ar y forwyn fair. O, unwaith eto yn ei fywyd, ni'n gweld perffeithrwydd. O, ni fi marwolaeth fel ei farwolaeth ef erioed. Ac ni fydd na farwolaeth fel ei farwolaeth ef. Pan fuodd Iesu Grist farw, fe ddath tywyllwch dros y byd, rhwygwyd y llen. Pan buodd e farw ar y groes, dioddefodd gosb ei holl bobl. Y tad yn ei gosbi fe. Nid marwolaeth cyffredin oedd hwn. Tywalltodd y tad yr digofaint ar ei fab. Am un Cristion, am Gristion arall, am bob Cristion. Rhaid dyrchafu hwn. Rhaid yw hwn cael y flaenoriaeth. Crist yle fod yn derbyn ein holl serchiadau ni. Dyna beth mae Paul dweud. Rhaid i Iesu Grist derbyn ein holl serchiadau ni. Gan mai fe yw'r pen, fe yw'r cyntaf anedig. Fe sydd yn blaenori, mae e goruwch pob un. Fe yw popeth i'r Cristion. Gai ofyn i chi eto, a yw Iesu Grist yn bob peth i ni? Pan yn meddwl am dragwyddoldeb, pan yn ystyried ein proffes ein bod ni'n Gristnogion, a yw Crist yn blaenori ac yn cael y goruchafiaeth. Petai chi yn cael eiliadau yn unig ar ôl yn y byd yma? Mae wastad yn brawf ond yw e. Mae rhai yn cael y profiad yma, rhai ddim. Mae rhai yn cael eu taflu dragwyddoldeb heb amser i feddwl. Bob dydd mae hwn yn digwydd, i ni'n gwybod hynny. Mae yna rhyw dragedi'n digwydd fan hyn a fan llall. Ac i ni'n clywed sut un eiliad roedd popeth yn iawn, a'r eiliad nesaf maen nhw yn rhagwyddoldeb. Felly dydyn nhw ddim wedi cael rhybydd. Ond allech chi ddadle, gafon nhw ddigon o rybydd yn arwen i fyny at eu bywyd nhw pryd ni. Fe gafon nhw oes cyfan o geisio. Felly mae pawb yn atebol drostynt ei hun. Ond petai chi yn cael eiliadau yn unig, dwi'n cofio cael y profiad o cael llawdriniaeth ac cael yr stwff yn cael ei rhoi, be bynnag chi'n cael ei alw yn eich gwythiennau chi neu chi gysgu. Ac maen nhw'n rhoi 10 eiliad i chi. Anghofio i fyth, y 10 eiliad. O'n i'n gwybod o'n i wedi cael o'r blaen, o'n i'n gwybod chi ddim para 10 eiliad fel arfer, neu mae'n rhywbeth o'i le os yw e, ac mae rhaid nhw'n feddwl to. Chi'n cyfri lawr o 10, chi'n cyrraedd 5 ac chi'n cysgu'n sownd tan bod chi'n deffro'n oer allan o lawdriniaeth ac yna i chi wedi cael y driniaeth a chi'n mynd nôl i'r stafell a cysgu ac yn y blaen. Felly 5 eiliad. Beth chi'n cael 5 eiliad i edrych i weld ar gyflwr eich enaid chi? A sail beth byddech chi yn gobeithio agor eich llygaid yn y nefoedd? Petai chi ddim yn deffro er enghraifft. Neu petai chi'n gwybod mae eiliadau sydd ganddo chi. Ar sail beth fyddech chi yn dweud wrthoch chi'ch hunan? Sut byddech chi'n perswadio eich hunan
fydd popeth yn iawn, achos nawr mae reality i'r peth yn dod yn diwedd. Mae reality yn dod nawr, i chi'n gwybod, mae yna potensial mawr nawr, y byddai'n camu o amser i dragwyddoldeb, ac nawr mae rhaid i fi wybod, a yw yn iawn a fy enaid i, a yw fy enaid i yn barod i dragwyddoldeb, a ydw i yn mynd i fodloni'r tad, a fydd y tad yn edrych arna i fel barnwr ac yn dweud, rwyt ti'n cael dy groesawu i'r nefoedd, neu, a ydych chi'n mynd i gobeithio fod dim bywyd ar ôl marwolaeth, ac felly dyna fe, a dyna byddwch chi'n perswadio chi'n falle dyna bydd y llawer yn dweud, wel, sa'n credu bod dim byd yn mynd i ddigwydd, a croesi bysedd. Wel, dyna chi gysur, ac dyna chi sioc y gawn nhw. Pan maen nhw'n agor, dyw'r enaid ddim yn heneiddio, nag yw e. Dyw e ddim yn mynd yn hen. Chi'n gwybod pam dyw e ddim yn mynd yn hen? Mae'n anfarwol. Dyw'r enaid ddim yn marw, mae'n mynd mlaen am byth. Ac felly fydd yr enaid yn deffro. Dwi ddim wedi cysgu yn y lle cyntaf pan byddwch chi'n agor eich llygaid yn rhagwyddoldeb. Ac yna byddwch chi yn ei wynebu fe. Ond gai ofyn i chi yn yr eiliadau cyn hynny. Be fyddwch chi'n neud? A fyddwch chi'n dweud, wel, dwi wedi bod yn mynd i'r capel, dwi wedi bod yn canu ar y mynau, dwi wedi bod yn dda i fy ffrindiau, fi wedi bod yn dda i fy nheulu, fi wedi rhoi moesau iddyn nhw, a chi'n rhoi rhestr hir allai dweud, chi wedi 5 eiliad ddim yn ddigon. Achos chi wedi canu clodydd eich hunan. A fyddwch chi'n dweud, yw 5 eiliad ddim yn ddigonol i restru'r holl bethau dwi'n dibynnu arnyn nhw. Falle eich bod chi wedi dysgu pentwr o adnodau ar y cof, a bod chi'n dweud, yn yr eiliad olaf hynny, wel, dysgus i adnodau, fel plentyn. Falle bod chi'n dweud, beth am ganu emyn bach, a bydd emyn bach fel rhyw fath o y groes mae rhai pobl yn neud yn y gobeith. Os gannau emyn yn yr eiliadau olaf, bydd Duw siŵr o fy nerbyn i nefoedd. A fydd hynny'n ddigon? Wrth gwrs na fydd yn ddigon. Gall unrhyw un ganu emyn, gall unrhyw un ddarllen adnod, gall unrhyw un rhestru gweithredoedd maen nhw wedi wneud, a fydd yn ddigon i gamu o amser i dragwyddoldeb. Os mai dyna'ch atebion chi, petai eiliadau ar ôl da chi yn dweud, dyma fy ngobaith i wrth gamu i dragwyddoldeb, i weld y creawdwr, i ddod o flaen y barnwr. Mae dyna fy ngobaith. Yna proffes gwag, proffes ffals sydd ganddoch. Rhaid. Mae Iesu Grist yw popeth. Ac yna yn gorwedd efallai eiliadau ar ôl, a bod chi'n dweud, os na fyddai byw, os mai dyma yw'r eiliadau olaf, i chi'n dweud, Crist yw popeth i mi. Fe yw fy unig obaith. Fe yw fy mhen, fe yw fy ngwaredwr, fe yw fy arglwydd, fe yw'r cyntaf anedig o'r meirw, a dyna'r sail y bydda fi yn atgyfodi. Iesu Grist yw popeth i mi, a dyma yw fy nymuniad, os ca fi fyw, y bydda byw iddo ef, a byddai'n rhoi pob peth iddo fe. Popeth am ein iachawdwriaeth yw Iesu Grist. Ac felly hefyd popeth am ein serchiadau ni, fydd yn profi ein proffes ni. Mae fe fydd ein serch ni. Mae yn ei bethau fydd ein dymuniad ni. Iesu, rwy ti'n ddigon, o dwi'n anwyr, rwy ti'n llawer mwy na'r byd, mwy trysorau sy'n dy enw na thrysorau'r India i gyd, oll yn gyfan ddaeth i meddiant gyda'n Duw, mae gwedd dy wyneb grasol, yn rhagori llawer iawn ar bob peth, a welodd llygad ar hyd wyneb deiar lawn. Rhosyn Saron, ti yw tegwch nef y nef. A yw hynny wir? A yw Iesu Grist yn bopeth i ni? A yw yn ben arnom ni? Wel, os nad yw yna, dewch at droed y groes. Ac yna edrychwch arno, gofynnwch am help i edrych arno, a phwyso arno, ac ymddiried yno. A chi'n gwybod beth, wrth ddod yn aml, dyna beth sy'n digwydd. Mae yna wyrth yn digwydd, mae'r ysbryd glân yn dod, ac yn rhoi rhodd o ffydd i chi gredu ac ymddiried. Mae Iesu Grist yw eich pen chi. Ac fe yw popeth i chi. A chybod beth sy'n rhyfedd wedyn ni? Fe fydd yn blaenori wedyn. Fe fydd yn naturiol yn llenwi'ch serchiadau chi. Fydd yn digwydd, sdim rhaid chi weithio arno fe. Sdim rhaid i chi berswadio'ch hunan bod y cwrgweddi'n bwysig. Sdim rhaid i chi perswadio'ch hunan fod oedfa bregethu'n bwysig. Sdim rhaid i chi perswadio'ch hunan bod tair oedfa ar y sul yn ormodol.
Achos dyma yw eich serchiadau chi. Dyma yw eich dymuniad chi. I chi ddim yn gallu meddwl am ddim byd arall ond. Ac pan i chi'n mynd i'r gwaith, i chi am glodfori fe sy'n blaenori, fe yw fy mhen, ac felly dwi am iddo fe cael y clod yn fy ngwaith, ac felly ni'n gweithio'n galed. Ac pan i ni'n mwynhau, beth i ni'n neud? I ni am i gris cael y clod, pan i ni'n mynd i'r siop, pan i ni'n mynd i'r car, pan i ni'n mynd ar ein gwyliau, lle bynnag yr awn ni, mae'r Cristion yn dyheu am ddangos ei serch i Grist, mae am ddyrchafu Crist. Pam? Ac fe yw pen corff yr eglwys. Fe, yr hwn yw'r dechreuad, y cyntaf anedig oddi wrth y meirw. Fel y byddai fe yn blaenori ym mhob peth. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr Efengil Sanctaidd, ac yn diolch am ffordd a chawdwriaeth, yn diolch am Iesu Grist, yn diolch i ti ei anfon i'r byd yma, yn diolch iddo i fyddhau, ac iddo ddod ac ennill y frwydr a thalu'r pris. Ac felly yn diolch mae Iesu Grist yw ein pen. O Dduw, i ni'n gweddio am yr rhai, nad ydynt yn rhan o'r corff, ond o Dduw, hyd yn oed heddi, y byddant yn cael dod yn rhan o'th gorff, o'th deyrnas, o'th bobl. Teir gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ydych ni orffen trwy canu'r emyn i 526 os gwelir fi bechadur rhyw ddydd ar ben fy nhaith. Rhyfeddol fydd y caniad newydd fydd yr iaith. 526 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.